Estuana sintere usira veementina maritudine loquor meementi, factus de materia, cini, elementi simili sum folio, decuolu dunat venti, cum siten improprium, i viro sapienti suprapetram, ponere sedem fundamenti. Stultus ego comparor fluviolabenti, subiodem tramite nunquam permanenti, feror ego velutis in enautanaves ut per via saeris vaga ferturaves, non me tenenat vincula, non me, tenet claves, queromissimiles ad un gorpaves, micordis gravid.